فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь хьалха хилла долу къаьмнаш, царна юкъахь хилла болу дика нах, царна Ша бахкийтина хилла болу пайхамарш, царах лаьцна дийцарш дийца АллахӀ Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа баха Цо: «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Оцу хьалха дӀабахана болу нехан дийцаршкахь хьекъал долуш хилла болу нахана масал дара шуна, пайда бара шуна цаьрга хьаэца, баха АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь. Таханлера вай хьехамехь вай вуьйцун вага Делах кхеташ хилла болу нах бийчу меттехь, коьртехь лаьттачарах ву иза. Ӏибадат деш хилла болу, Далла даим Ӏибадат деш хилла болу нах бийчу меттехь, коьртехь лаьттачарах ву иза. Нийсо еш хилла волу паччахь вийчу меттехь, коьртехь лаьтташ хиллачарах ву иза. Мискачу нехан гӀуллакхе хьожуш, мискачу нехан дог хьостуш йолу нах бийчу меттехь, коьртехь лаьттачарах ву иза. И мила ву аьлча, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, сийлахь волу паччахь, Делан лай, Делан лом а хилла волу и сийлахь волу кӀант, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз беркат хьан доладалар мичара дара хьуна аьлча, и дуьнен чу а валий хьалха, цуьнан ненан дедас тисина хилла долу са. Цуьнан ненан деда мила вара аьлча, элчан сийлахь волу асхьаба, вайн массарна вевзаш хилла волу Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, и Делан лай, и Делан элчан асхьаба, цхьана буьйсанна шен тӀе къайлаха хӀуманаш йохьна нахана ша ца вовзийта, Ӏумарс кест-кеста деш хилла-кх и ша паччахь волчу хенахь. Урамашкахула буьйсанна хьан вогӀучу хенахь цхьана урамна тӀехволуш, вайн массарна хезна дийцар ду иза, цхьана нанас шен йоӀе олуш хезира Ӏумарна оцу буьйсанна: «Еле йоӀ, хьалагӀатта, шура кӀезиг ю вайшинна мелла а кхана базарехь, оцу шурах хи а тохий, жима са яккха иза», аьлча, оцу йоӀа элира: «ХӀай сан нана, Ӏумарс магор ма дац вайна, Ӏумарс ма леладе ма аьлла вайга иза, нах ма Ӏехабе ма аьлла вайга», аьлча, «ДӀаялахь, йоӀ, хьайга аьлларг дехьа», элира нанас. «Ӏумарна хӀун го хьо буьйсанна юккъана шен вижина Ӏиллаш волу», аьлла, неӀарехь лаьтташ ладугӀуш Ӏумар хилла. ЙоӀас элира тӀаккха: «ХӀай сан нана, Ӏумарна вайшиъ ца гарх, цу Ӏумар АллахӀана гуш ма ду вайшиъ, ша муха дийр ду иза?» элира цо. Ӏумарс и хӀусам билгал а яьккхина, чу а вахана, шен кӀант Ӏасимига элира: «Иштта оцу хьенех хӀусаме а гӀой, оцу хьенех оцу нехан и йоӀ иза хьайна ялехьа. Ша сатийсаш ву хьуна, иштта хилла йолу Делах кхеташ хилла йолу йоӀигара, иштта хилла йолу хӀусамнанигара ша сатийсаш ву хьуна цхьа къонах валар, Ӏарбошна паччахь хир волуш, Ӏарбошна эла хир волуш волу кӀант валар сатийсаш ву хьуна ша», элира цо. Оцу Ӏумарс са ма-тиссаре, оцу Ӏумарс ма-алларе, цу кӀант Ӏасим ваха а вахана, и йоӀ шен хӀусамнана йина ялийра цо. Оцу хӀусамнана, оцу йоӀаха Умму Ӏасим бохуш хилла йолу йоӀ хилира дуьнен чу яьлла. Оцу Умму Ӏасим кӀант ву хӀара Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз бохуш волу и сийлахь волу паччахь. Дела реза хуьлда цунна. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз жима стаг волуш, 40 шо кхачаза вара и паччахь гӀуттучу заман чохь. Ша паччахь гӀуьттинчул тӀаьхьа хутӀбат дийшира цо хьала а ваьлла: «أيها الناس، إن لي نفسا تواقة». ХӀай нах, цхьа лакхарчу хӀумане сатийсаш дегӀ ду шен даиман, сатийсаш са ду шен. Цхьа лакхара метте ша АллахӀ Дала кхачавича, цул лакхара кхин а меттиг езаш хилла ша. Цига кхача гӀерташ къахьега ша. Вижина ца Ӏилла ша, къахьега ша боху маьӀна ду цунна. Амир гӀоттавира ша уггар хьалха АллахӀ Дала. Лакхара даржа ду-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена чохь дӀавоьллина хилла Мадинате тӀе амир гӀоттавира ша, оцу шахьаре юьртда гӀоттавира ша. Цул тӀаьхьа кхол лакхара хӀун ду те, цига мича кхочур вара те ша аьлча, бусалбанийн халифат гӀоттавира ша тахана АллахӀ Дала. Кхол лакхара метте сатийсаш ву шуна ша, элира цо. Кхол лакхара меттиг хӀун ю аьлча, ялсамани ю шуна, оцу ялсамане кхача сатийсаш ву шуна ша, «فأعينوني يرحمكم الله», Дала къинхетам бойла-кх шух. ГӀо делаш шена цига кхача, къахьегалаш шеца, ша къахьега дезаш ву шуна тахана дуьйна дахь, шена гӀо делаш, элира цо. Баккъала а, цо ша ма-алларе, оцу ша паччахь гӀуттича дуьйна дахь а, шен гӀо юкъа юхкина, диъ буьйса а доцуш, дийнахь бусалбанийн гӀуллакх деш, буьйсанна АллахӀан гӀуллакх деш, са хиллалц Ӏибадат деш, са хиллалц АллахӀ Деле воьлхуш, шен ша йолу хала зама а бусалбанийн гӀуллакх деш, мискачу нехан гӀуллакх деш, бусалбанийн пачхьалкхийн гӀуллакх деш, цу заманахь боху Ӏелам наха, дуьнен чохь уггар йоккхах хилла йолу пачхьалкхийн паччахь вара хьуна иза, жима стаг вара хьуна иза, 40 шо а кхачаза. Цуьнан хӀусамнана ФатӀимат, Дела реза хуьлда цунна, цхьана буьйсанна чу елира ша боху ФатӀиматс. ХӀара ФатӀима Делах кхераш йоӀ хилла иза, дика хӀусамнана хилла иза, Ӏелам нах боху, истори йийцаш хилла болу Ӏелам нах. Да а паччахь хилла цунна, ваша а паччахь хилла оха ФатӀиман, цӀийнан да а паччахь хилла кхунна. Кхоъ шен хӀусамехь паччахь волуш хӀара бен зуда хилла а яц хьуна боху. Уггар хьалха паччахь да хилла кхунна, кхунна да дӀаваьллачул тӀаьхьа ваша гӀуьттина кхунна, цул тӀаьхьа кхунна ваша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхунна цӀийнан да а хилла и Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз паччахь. Цхьана буьйсанна ша и волчу чу яьлча, шен ламаз динчу хиъна Ӏаш, шен корта хьа а лаьцна велхаш Ӏаш вара хьуна боху Ӏумар, кхунна хӀусамнанас. ХӀей сан хӀусамда, хӀей сан цӀийнда, хӀунда воьлху те хьо аьлча, цо элира: «قد وليت أمر هذه الأمة». ХӀей ФатӀима, АллахӀ Дала окху умматана тӀегӀоттийна-кх ша. «فتفكرت في الفقير والجائع». Окху шен умматехь болуш болу, окху пайхамаран умматехь болуш болу, шен пачхьалкхехь болуш хила болу гӀийла стаг дагавеара шена, миска стаг дагавеара шена, меттан стаг дагавеара шена, цомгуш стаг хир ма ву аьлла дагавеара шена, бобер дагадеара шена, хӀусамда тӀера дӀа а ваьлла, йиссина Ӏаш йолу зуда дагаеара шена, шена зулам хилла волу зуламхо дагавеара шена. Окху шен пачхьалкхехь ма дукха хир бу-кх уьш. ХӀей ФатӀима, кхана догӀун долчу къематдийнахь, «فعلمت أن ربي سيسألني», АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь хоттур ма ду шен церах лаьцна. «وأن خصمي دونهم محمد», кхана пайхамар хир ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тӀе а гӀуьттина. Ахь хӀун дира окху нахана? ГӀуллакх дира ахь кхера бохуш, шега бехк боккхуш пайхамар хир ма ву, ша хӀун дийр ду те цу дийнахь бохуш, воьлху-кх ша, ша муха воьлху вац-кх, элира цо. Иштта са а гатдеш, иштта Делах кхераш волуш, шен пачхьалкхана, шен умматана гӀайгӀа а йолуш, дийнахь, буса къахьегна кӀант вара хьуна Ӏумар. Дела реза хуьлда цунна. Ӏелам стаг хиллера иза ша. Ӏибадат деш стаг вара иза. Шен цхьа болх тӀе а хӀоттабелча, Мадинатехь болуш болу уггар коьрта хилла болу Ӏелам нах вовшах а тухий, царах дагаволура иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаца Ӏамал йина стаг вара иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дӀаяздайча къахьегна вара иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзалх тӀаьхьа бохуш хилла болу, цунна тӀаьхьенах церан гӀуллакх деш, церан хьакъаш лардеш, церан декхарш дӀалуш, царна хьалха гӀуллакх деш, цунна Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзална гӀуллакх деш стаг вара иза. Анас ибн Малик бохуш волу Элчан асхьаб, Дела реза хуьлда цунна, уггар баккхий асхьабашах воккха стаг хилла и цуьнан заманахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен заманахь доӀа дина асхьаб вара иза, Анас ибн Малик, везан Дела, окху Анасан доьзал шорта белахь, даьхни а шорта делахь, дуьнен чу дуккха а ваха а велахь иза аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа ма-дарра, уггар дукха ваьхна хилла болу 100 шаре сов ваьлла асхьаб хилла иза, инзаре дукха доьзал хилла цунна, инзаре дукха бахам болуш хилла иза. Воккха стаг волуш, и имам Анас ибн Малик, Элчан асхьаба, цо аьлла-кх, цхьана дийнахьа хӀара Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз паччахь волчу гӀала хьа а веана, ламазе лаьтташ волчу цунна тӀаьхьа дихкина ламаз дина цо, ламазера ваьлча аьлла-кх Анасо: «Валлахи, дукха нахана тӀехь ламаз дина ма ву ша, окху Ӏумаро санна, Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тера ламаз деш стаг гина ма вац шена», — элира цо. Оккхул чӀогӀа Делах кхераш, оккхул чӀогӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дезаш, пайхамар доьзал безаш, мискачу нехан гӀуллакх деш, тӀаккха массо а гӀийлачу нехан гӀуллакх деш, дика паччахь вара иза. ХӀора дийнахь стаг аравалуьйтуш хилла цо, шен белхало арабовлуьйтуш хилла цо, нахана юкъе кхайкхам беш: «أين الغارمون؟» ТӀехь декхар долуш хилла болу нах буй нахана юкъехь? «أين الناكحون؟» Зуда яло езаш хилла болу кегий нах буй нахана юкъехь? «أين المساكين؟» Миска нах буй нахана юкъехь? Мичахь бу, хьан билгал бовла бохуш, хӀора дийнахь нах арахецаш хилла цо. Цхьана дийнахь баха Ӏелам наха, закатан гулдина ахча хьадера хьуна цунна хьалха. Я закат дӀасадекъний аш аьлла элира, декъна, делахь оккхул шорта тӀаьхьа диснарх аьлла элира цунна уллехь болуш болу накъостий. ТӀаьхьа тӀаккха цхьа а миска стаг ца каро шена аьлча, цуьнан заманахь Ӏелам наха баха, шина шарахь ах шарахь бен паччахь леттина вац иза, шина шарахь пхиъ баттахь бен. Иштта цхьанна история, цхьанна заманахь бусалба пачхьалкхийн экономика чӀагӀйина, экономика хьалаяьккхина, оцу йоккхачу пачхьалкхехь цхьаъ миска стаг воцуш, шен закат дан хьакъ волуша, шен закат дала миска стаг воцуш, цуьнан заманахь санна цхьаъ зама еана яц хьуна баха Ӏелам наха. Шина шарахь ах шарахь, везан Дела, Ӏумар хӀун дина хилла те ахь, цу кеппара мискачу нехан хьал тодаша, гӀийлачу нехан хьал хьалаайдеш хӀун болх бина хилла те ахь бохуш, Ӏелам нах тамаш беш даим вийча кӀант ву иза. И закатан хьадеана хилла долу ахча дӀасадекъа аьлча, кху махкахь кхин ван вац цхьа а миска стаг, элира, и закат дӀадала. Зуда яло езаш хилла болу кегийчу наха зуда ялае тӀаккха аьлча, зуда яло езачун зуда а ялийна, кхин цхьа а билгалваьлла стаг вац, кхин дӀадала стаг вац, элира цо гондахь лаьтташ болчара. ТӀамал кечам беш, вай бусалбанийн эскар кечам бе аьлча, цунна а кечам бина, тӀаккха а совдаьлла яра, элира цо. Декхарш тӀехь долуш болу нахана хьалхара декхарш дӀало, элира Ӏумарс. Декхарш тӀехь долуш болу нахана хьалхара декхарш дӀаделла, тӀаккха оккхул ахча бухе дисна, закатан дӀасадекъа дезаш аьлча, тӀаккха элира цо тӀаьххьара: кхин цхьа а декхар тӀехь долуш стаг ца хилча, зударий бахко кегий нах ца хилча, миска нах а ца хилча, окху диссина хилла окху рицкъанах аш хӀун де аьлча, ялта эций, къа эций, лаьмнаш тӀехула и къа дӀахьарца, элира цо. «حتى لا يقال جاء طير في بلاد المسلمين». Оцу лаьмнаш тӀе къа дӀа а хьарций, акхарошна, хьозарчашна рицкъ дӀало аш, нахе ца алийта, бусалбанийн пачхьалкхехьа хьозарчий меца лелаш дара ца алийта, элира цо. Цу кеппара нийсо еш, цу кеппара АллахӀ Дала аьтто бина, цу кеппара миска нехан, бусалба нехан хьал тодина шен заманахь, оккхула Делах кхеташ паччахь хилла иза. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа Рим пачхьалкхехь волуш волу Леон ас-Салис олу царах, цунах Ӏарбоша кхоалгӀа волу Леон аьлла паччахь волуша, и хабар шена деача, Ӏумар дӀакхелхина аьлла хабар шена деача, вилхира баха иза. Гондахь болчара тамаш бира баха цуьнан заманахь. «والله مات رجل عادل», валлахӀи, нийсо еш хилла волу кӀант дӀакхелхина де ду шуна хӀара, элира цо. Гондахьа лаьтташ болчара тамаш бира тӀаккха. Аша тамаш ма бе аша, элира оцу паччахьо. Керистанийн паччахь ву-кх иза, керист саг ву иза, делахь а хьагуш хилла долу сурт, бусалба нахана цо дина хилла долу, хьагина хилла долу сурт, керист саг ву иза къобалдинехь, и мел чӀогӀа хила деза тӀаккха. «والله مات رجل عادل», нийсо еш хилла кӀант дӀакхелхина шуна. Вай тахана тамаш бан, элира цо. Вайх волу, килсан чохь гӀуллакх деш хилла волу, церан заманахь хилла болу монахаш, дуьне дӀа а тесна, зуда а ца ялош, килсан чу а вахана, Далла гӀуллакх деш ву бохуш, и саг лелча тамаш бан вай, элира цо. Цунах бан тамаш бац шуна. Тамаш бу шуна, хӀара ша долу дуьне АллахӀ Дала шен когаш кӀел хьа ма деллехь, оцу дуьненах кхин Ӏеха а ца луш, оцу дуьненца шена ялсамани а яьккхина, оцу дуьненца шен нах реза бина, шена АллахӀ реза бина хилла волу саг, цунах бу шуна тамаш, элира цо. Малик ибн Динар бохуш волу цхьа дика стаг, эвлияъ, цо олуш хилла-кх цо. Цо олуш хилла-кх: Малик дика стаг ву олу, Малик дуьне дӀатесна нахах ву олу. Ша хӀун дуьне дӀатесна шен хила а ца хилча, олуш хилла-кх цо. Дуьне дӀа а тесна, дуьнене ша Ӏеха а ца вайтина, Дела реза хилла волу кӀант, и Ӏумар ву шуна, элира цо. Баккъал хила ма веззара. Делан лай вара шуна иза, АллахӀ Дала хӀара ша долу дуьне шена дӀаделча, оцу дуьненца ялсамани яьккхина кӀант вара шуна иза, олуш хиллера цо. Мукъатил ибн Сулайман бохуш, цхьа Ӏелим стаг, воккха эвлияъ, воккха Ӏелим стаг хилла иза тафсир Ӏилмангахь. Мансур бохуш хилла паччахь, оха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дӀаваьллачул тӀаьхьа беана хилла паччахьашха ву иза. И Мансур паччахь гӀуьттичу дийнахьа, и Мукъатил чувелира боху и волче. Оцу Мансурс элира цуьнга: «ХӀей, Мукъатил, хьехам бехьа шена», – аьлла. «Шен гиннарг дийцича хьоьга, я ша дешнарг дийцича хьоьга», – элира цо. Мансурс элира: «Хьайн гиннарг, хьайн шин бӀаьрган гиннарг дийцахьа шена», – аьлча, «Я амирал муъминин, хӀей бусалбанийн паччахь, хьол хьалхара шиъ паччахь гина хьуна шена», – элира цо. «ХӀишам ибн Ӏабдул-Малик гина шена, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз гина шена. ХӀишам ибн Ӏабдул-Малик дӀакхелхачу хенахь 11 кӀант витира цо. Оцу 11 кӀантана шен бахамаха, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна 11 кӀантана, хӀора кӀантана цхьацца миллион деши сом кхечира хьуна. Цхьацца миллион деши сом хӀора кӀантана. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дӀакхелхачу хенахь 18 деши сом бен дацара хьуна цунна бахамехь тӀаьхьадиссинарг. Оцу 18 деши соьмаха 4 сом цунна марчо, и лийчор кечам беш, и дӀаволла кечам бина хьуна цунна доьзало. Важа 4 сом цунна каш доккхуша цу гӀуллакхана дӀаделира хьуна, тӀаьхьадиссина хилла долу и 10 сом оцу 11 кӀантана дӀа а дийкъира хьуна. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза витира 11 кӀант, ХӀишамс витира 11 кӀант. ХӀишам дӀакхелхачу хенахь цо шен хӀора кӀантана цхьацца миллион деши сом дитира хьуна. Ӏумарса шен дӀакхелхинчул тӀаьхьа шен хӀора кӀантана тӀехь цхьацца деши сом дитира хьуна. Амма бакъ ду хьуна, элира оцу Мукъатилас оцу Мансурига: «ВаллахӀи, хӀей тхан лераме паччахь, – элира цо, – цхьана дийнахь ма гира шена, оцу ХӀишам ибн Ӏабдул-Маликс витина хилла 11 кӀантах цхьа кӀант базарахь сагӀа деш лелаш ма вара хьуна. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз витина хилла волу шен 11 кӀантах цхьа кӀант ма гира хьуна шена цхьана гӀазотехь 100 эмкал совгӀатан ялош бусалба нахана сагӀа даккха веана ма гира хьуна шена. И хӀун ду хаьий хьуна, хӀей лераме паччахь, – элира цо, – хӀун ду аьлча, и Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дӀакхелхачу дийнахь хеттира цуьнга: „Хьайн доьзална тӀехь хӀун дитта ахь?“ – аьлла. Дера дитта ша кхарна Делах кхерар, элира цо. Йоху нагахь санна Делах кхераш хилахь, ша ма-боххура: «والله يتولى الصالحين». Делах кхераш хилла болу, шех кхераш хилла болу нах АллахӀ Дела дӀатосуш вац хьуна. Нагахь санна йолуш Ӏеса биссахь, ша дуьтина хилла долу дуьне бахамаха Далла Ӏеса леларна тӀехь гӀо хир ма ду кхарна, элира цо. Цу кепара АллахӀ Делах кхераш, шен доьзал АллахӀ Делах кхераш кхиъна, ша паччахь волчу заманчохь оцу шина шарахь, ах шарахь массо а мискашна хьал тодина, нийсо дӀахӀоттийна хилла лераме кӀант вара иза, сийлахь волу кӀант вара иза. Ӏелам наха олу, иза паччахь волчу заманчохь мел чӀогӀа тешам бара хьуна аьлча, мел чӀогӀа нийсо яра хьуна аьлча, жа дажош волу Ӏу, ша жа дажо араваьлча цхьа а кхерам бацара хьуна цунна. Оцу шен жан сацагаттарх цо аьлла, борз тӀекхетар, борзо хӀума дара шен жан, оккхул нийсо йолу зама хилла иза. Цхьана дийнахь шен жа дӀа а даржийна, Ӏу вижина Ӏиллича, гентан дӀахьаьжча, барзо тӀе а кхетта, уьстагӀ баьхьча, хьалаиккхира боху жа Ӏу. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Бала тӀе беа-кх вайна. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Бала тӀе беача деш хилла долу доӀа ду иза. Бала тӀе беа-кх вайна аьлла доӀа дира цо. Цо дина хилла долу доӀа шен уьстагӀ дӀабахьар бахьана дацара хьуна, цо аьлларг хӀун дара: «مات رجل عادل». Тахана нийсо еш хилла паччахь дӀаваьллачух тера ду-кх вайна, элира цо. И паччахь дӀаваьллий хиъна-кх цунна, и борз уьстагӀна тӀекхета ма яьхьнехь оцу дийнахь. Цу кеппара Делах кхераш Делан лай хилла иза, къинхетам болу АллахӀ Дала царах масал эцар, уьш дукха безар, дукха безачарна царна цхьаьна АллахӀ Дала къематдийнахь гӀиттор бу аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу элчан сийлахь болу асхьабаш, царна тӀаьхьабаьхкина хилла болу и табиӀинаш, и Делан гергара нах, и Делан эвлияаша, уьш безар лойла вайна, царна тӀаьхьадазар лойла вайна, церан дахарх масал эцар лойла вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون.